Only 1% the man. And pray also as soon to get married as you. Right? So, if you go back to the Malaysia, maybe based on the plan tomorrow or next tomorrow, yeah, the love of God never end from us. Yeah, start from here, on the land, in the air also, until arrive in Malaysia. Last thing, in hope and our prayer, the love of God and affection of Holy Spirit can be with us, can be with you all, now and always or forever. Yeah. So, before I continue, before we submit this ulos, ese iyo inang simatua praying or advice, I want to sing one song from Batak song. Okay, Lae? Please give me the time to me. I want to sing because that's the one requirement also. Okay? Thank you. Baen. Di hamu na parmusik nami. Iya. Singkap ni hata na uli, hata na denggan ni dainang on tu boruna dohot tu helana. Baen hamu ma jo sada lagu sian Trio Lasidos, Burju ma ho marsimatua. Sing a song. Sian B ma baen hamu, B. Balige. Alana padat do hubereng, atik boha marsitobbisan. Godang do padathon. Boi do sanon ina, sanon ama. Manang rampak pe boi do. Ndang i asa las rohanta. Oke. Oke. I ma jago ni marga Sianturi on ba. Hidup Sianturi. Oke, songon i ma baen. Asa marluga ma hamu di sada solu. Itongku, on ma ganti ni hata ni amanta da, dohot tangiangna. Renungi ma lagu on. Asa tongtong hasea ho di parjalangan. Tuhan ma hamu marsada roha, Tuhan ma hamu marsada roha. Burju, burju, marsimatua, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Burju, burju, ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Pasahat ma. Jadi, before we submit this ulos, songon hata ni umpasa ma dohononku. Dangka ni arirang ma i peak di tonga ni onan. Badanmuna so jadi marsirang, tondimu marsigomgoman. Emma tutu. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru. Tibu ma hamu mangiring-iring, dohot mangompa-ompa anak dohot boru. Papan ma inna hundulan, dorpi pangunsandean. Di dia pe hamu mangalangka maringanan, sai disi ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat tu bontean, tinogu tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat jala saut be ito, lae, di bagasan sadari on, mamungka parsaripeon, marhite naposona di bagas joro ni Tuhanta. Leleng ma hita mangolu, jala gabean, jala horas-horas. Musik, naeng pasahathon ulos hela ma hami, baen hamu ma na hombar tusi. Lae, sorry to say. Tes. This is we call Mandarhela in Batak custom. Okay? This is Mandarhela. Do not bring to other place, but bring special for party, especially for Tiawan party or Batak party. You must bring this Mandarhela because everybody knows this Mandarhela. Okay, Lae? Don't forget that. Thank you. Jemputlah parbepir. Jadi begitulah, Amangboru. Ala nga sahat hupasahat hami. Baen jo. Unang sai sibahuton be hamu. Ala nga sahat ulos hela dohot mandarhela hupasahat hami. Ketepatan sesuai dohot tiket simatua ni boru nami naeng berangkat. Sarojo lanjut manjalang inna asa naeng berangkat. Silakan, silakan, Tulang. Silakan, Paman. Sesuai tiketna. Iya, iya, iya. Silakan. Horas di perdalanan, horas na tinggal. Oke. Salamlah. Kamsiah, goodbye. Salamlah. Oke. Kami say hello to you. Adias di Badau Parmaraan. Apra. Come here. This is my brother. Sianturi margana. Ya. Iya. Number 15. 15. Oke. Ya, ya. Oke. Kamsiah. Goodbye. Selamat jalan. Senyum sebentar nanti ya. Mau digodok. Kalau di pinggir sungai banyak godok. Kalau di sini godaklah. Biar digodak dulu. Dipoto. Ya. Biar ada kenang-kenangan. Ya. Saranghaeyo. Oke. Wes. Wes. Ano. Jadi songon i ma, Amangboru. Boha angka amangboru di dos ni rohanta? Langsung ma jo, annon pe ulos di ibana i. Dos ma rohanta di hita na marhahamaranggi ate. Asa unang guali hundul hela, anakta dohot parumaenta. Molo tung adong ulos holong sian raja ni hula-hula i, i ma sipasahat ate. Oke. Songon i ma di hamu tulang nami, asa unang guali jongjong hundul helamuna on dohot parumaen nami, ba ulos holong na adong bahenonmu tu helamuna, ma jo pasahat hamu. Mauliate, Amangboru. Annon pe ulos na hata-hata i. Iya, mauliate, Amangboru, na sanga habis muse bahasa Inggris. Iya. Lanjut, bahasa Inggrisna, go on. Oke, Lae. Sorry. Now, still continue. That's mean the love of God never end for us, okay? This is ulos we call ulos simandokkon. That's mean this ulos, our brother ulos. Say to you, you are well, fine, and everything are running well. The important thing, more important, he say, the love of God given on you a sons and a daughter as soon as possible. Ya le, da ito. Tibu ma ho ito. Dililiti andormu. Gabe anak, gabe amboru ho da ito, donganmu sarimatua da ito. Emma tutu. Nang pe ahu mangkatahon hata i, hata ni anggingkon da ito da. Parmusik nami, pasahat ulos i mandokkon hami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Gabe amang, gabe. Mangihut ma tu angka sijalo paraman, angka inang tua, langsung dohot muse hamu, sude ma hamu, hasuhuton bolon. Masuk. Inang tua Parsidikalang. Tor jongjong ma. Toe, pajolo, pajolo inang tua. Boru pe baenonmu padua. Ate. Boru pe baenonmu, hatamu. Marbahasa Inggris do tulang. Gini nia hela sama boru. Kalian satu hari ini sudah rumah tangga. Tuhanlah memberkati kalian. Mudah rezeki. Amin. Satu tujuan. Satu tambah satu, dua. Tapi kalau keluarga, satu tambah satu, satu nia. Iya, betul. Seiring ke mana pun. Satu jiwa, satu pendapatan, ya. Tuhan memberkati kalian, ya hela. Mertuamu sudah tua. Iya. Nah, jangan nilai ulos ditengok hela, ya. Gini, ya. Iya. Dok ute, ya. Ya, gitulah. Baen umpasa i nantulang. Aboi be. Musikna ma. Baen ma musikna i. Apabila ia jatuh, Molo sian hasuhuton nga saege. Molo boru boha do, boru suhut. Paribanna. Eh? Olo. Nga. Jadi nga boi. Tu hami ma, tu hita ma. Dison hita satapajono. Saluhutna ma hita na mardongan tubu. Tapajono so. Pageser ma inang tua. Asa sahali masuk hita pasahat ulos tu borunta dohot helanta. Sok hita son. Jadi songon i ma. Dos rohanta asa tabaen hatanta tu helanta tu borunta. I do. Nga, sada-sada ma. Mauliate ma di Tuhanta. Begini ya. Kami lah bapak mertua juga kami. Yang ada di kampung ini sekitarnya. Biarlah keluarga kalian keluarga bahagia. Sampai nanti di Johor, udah satu hati, satu tujuan. Biar bagus rumah tangga kalian. Suami istri harus bagus, cocok. Kalian berdoa terlebih ke Tuhan. Biar dikaruniakan anak, anak laki-laki, anak perempuan. Ya. Kami pun sehat tinggal nanti di sini, kalian pun sehat di Johor. Begitulah. Songon i ma nang tu ho boru. Dison hami, on ma bapak hami, sian Sihombing, Palipi on sahat tu Surba dan on ma hami saluhutna. Las ma roham boru. Di pamasumasuonmu on sadari on dohot hela on. Nga naeng be hami sude mandapothon ho, las pasahat ulos tu hamu padua hela dohot boru. Di tamiang nami, asa anggiat songon nidok ni na matua, tubuan laklak, tubuan singkoru, di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru, sai donganmu ma i saur matua. Asa pagomak hujur di jolo ni tapian. Tu dia borungku mangalangka dohot helangku, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa eme sitambatua, parlinggoman ni siborok, Debata ma silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Emma. Jadi, adong peribahasa otik. Ho do na muli, aha mi. Emma tutu. I do las ni roha nami. Parmusik nami. Parmusik. Iya. Baen jo, naeng pasahat ulos hami tu boru nami dohot hela nami. Baen jo. Na gabe lagi sian i. Iya. Gabe, Amang, gabe. I do. Ayo. Oke. Bah, dia do. Parpudi lang. Bah, hamu sandangkanai, sandangkanai. Tarlambat raja i. Jadi molo tung adong dope sian hita pinompar ni ompunta si Toga si Debata Raja, ndang adong be, hupasahat hami ma tu boru, bere, ibebere, simatua ni boru nami. Ra masuk ma hamu, angka ito. Tuson ma hamu, jendang hamu. Boru, bere, ibebere, simatua ni boru nami. Sahali masuk ma hamu. Pajonok hamu tuson. Tor dipajonok. Na, na, na. Baen hamu hata na on. Parbahasa Indonesia ma jo, paling tidak. Halo. Apa bilangnya? Iya, iya. Bahasa Inggris pun bisa, bahasa Tionghoa pun bisa, bahasa Indonesia pun jadi. Iya. Dek, di sini kami datang dari Malaysia, kawanmu yang ada di Malaysia, untuk menghadiri pernikahanmu di hari bahagiamu ini. Semoga di hari bahagia ini kamu menjadi keluarga yang bahagia di kedepannya. Teruntuk Ko Jep, jaga Tia baik-baik ya. Oke. Cintai Tia dengan setulus hati. Pokoknya jaga Tia baik-baik. Kalau ada apa-apa pun di sana, kabari kakak ya, kita kan dekat. Iya, iya. Ingat ya, Jep. Ingat ya, adekku. Iya, iya. Udah lama kita berkawan, tapi kita nggak pernah berantem, dekku. Kau pun orangnya baik kali, selalu support kakak. Mungkin ini yang kau dapat dari Tuhan, Dek. Itulah yang artinya tabur tuai itu, Dek. Apa yang kau tabur, itulah yang kau tuai. Sehingga kau dapat yang baik juga. Makasih. Memang burju-burju do sian tulang, bah. Selamat berbahagia lah ya. Selamat berbahagia. Congratulations. Iya. Marbahasa Inggris. Iya. Dah. Songon on ma parjolo-jolo hudok. Marbahasa Indonesia, tong. Apa? Pertama-tama kita ucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas berkat-Nya pada hari ini kita berkumpul, kita dalam sehat. Ya, Ti. Baen jo abangmu do, kakakmu do ni. Nunga hami ni baen mi. Siloja-loja do hami kan. Iya, iya, iya. Emma. Ale Ti. Sai tu aduan tu marsogot, sai rumah tangga na denggan ma hamuna da. Sai tiruon ma di masyarakat dohot tu Tuhan. Nah, sai dapot ma di hamuna. Dililit andor ma hamuna. Da Ti, tibu ma. Dohot tamiangkon abangmon dohot kakakmon da Ti. Iya. Iya. Adong do Ti songon palas ni roha bingkisan na ibaen kakakmu do on. Na ibaen kakakmu na ale au do mansari on. I love you. I do, unang bereng otik godangna da Ti Wan, Ti Wanda. Ya, Jek, ya. Iya, iya, ya, berbahagialah, selamat menempuh hidup baru kalian, ya. Thank you, brother. I do ito. Dohot, lae. Huboan do saotik kadokku ito. Laho tu ho itongku siampudanku. Siampudan ni bapa. Oke. Ya. Jadi tung so sadia pe nilai on, nilai ni on ito. Las ma rohamuna dua manjalo da itongku da. Oke. Ea. Oke. Ya, bagi adik kami Sianturi, ini tanda permata ya, Dek, ya. Minta sama suratnya. Biar bisa kita gadaikan. Udah banyak ini kerugian hari ini. Oke, musik nama, musik, musik nama, para sidoli. Oke. Oke. Oh, ini ada juga dari kakak sedikit ya, Dek. Jangan tengok harganya ya, Pudan. Iya. Minta. Adong dope marga Sianturi na doli-doli ate. Songon na lehon do hubereng ompa. Oke, thank you. Jalo hamu ma, adik, musikna. Aha musikna? Amang parmusik nami na malo jala na pande. Jala na gogo suara ni musikna i. Ala nunga mansai las roha nami. Dison amang parmusik nami laho pasahathon ulos nama hami kan. Baen hamu ma jo ende Kasihnya Seperti Sungai. Oke. Love is river. Ima tong Kasihnya Seperti Sungai. Love is river. Kasihnya Seperti Sungai. Jadi songon i ma nga selesai sian boru nami saluhutna dohot bere, ibebere. Jadi on pe hupasahat hami ma tu tulang nami Sihombing, alai santabi sangap di tulang marga Sitorus. Parpudi ma hamu, Ala sesuai tempat, ndang tolap hulala. Sahali masuk hamu. Masuk ma. Santabi jo di hamu da. Sitorus jo jumolo. Ndang sihombing. I do. Olo. Ala hamu do nampuna sabere. Aso na sitogu pa laho. Songon i ma. Parpudi ma hamu tulang nami Sihombing. Masuk ma jo Sitorus. Tulang nami. Ala ndang siap di tempat on hulala. Asa dos rohamu. Di hita marga Sitorus sude. Na adong sian Laparira di huta on, dohot na adong di Indonesia on, dohot boru nami sude. Suang songon i ma nang tulang nami Purba. Tulang nami Purba, rap masuk ma hita. Boru, bere, ibebere. Rap masuk ma hita sude. Sitorus, dohot dongan padaan nami, boru nami Sinababan. Tor pageser hamu so, dongan padaan nami Sinababan. Rap masuk ma hita sude. Sitorus sude. Na adong di Indonesia on. Dohot boru, bere, ibebere nami. Tuson hita sude, tuson. Boru, bere, ibebere, dohot Sitorus sude, na sian Indonesia on. Olo, na ro tuson do i goarni. Olo, na patut di jolo, di jolo. Dia, hamu angka boru nami, dongan sapadan nami Nababan, dohot boru nami Nababan. Rap masuk hita. Dohot tulang nami Purba. Rap masuk hita, tulang. Olo. Nga boha, hita angka marga Sitorus, nga boha? Nga? Nga dia namboru i, ison ho namboru. Ho ison ho antong, bereng hami na ro da, bang. Olo, sei. Oh, oke, oke. Nga boha? Nga boi? Olo. Jadi nuaeng pe di ho ompung, hupasahat tu ho hata on. Baen hatanta. Di hita dos rohanta ate. Alai adong hea hubege songon on. Sada silompa ubi, dua silompa gadong, molo pe sada pasahat hatanta. Rap sude ma hita dapotan uli, boha hita. Antong hupasahat partingkian on tu angka hahaanggingku na adong dison. Nga. Mauliate ma di Tuhanta. Sedikit yang kami ucapkan kepada bere kami, laki sama perempuan. Inilah semua tulangmu, kakakmu, ya. Pesan kami, karena kalian berdua disatukan Tuhan dari dua suku. Oleh itu, kepada bere kami laki, inilah tradisi Batak. Harusnya nanti ini harus kau pelajari. Dan juga kepada bere kami perempuan, tradisi adat Cina harus kau pelajari nanti, ya. Jadi, pasahatonku songon sada hata umpama, songon na nidok ni na matua i do nang dohonon nami. Asa binsar ma mata ni ari sian habinsaran, poltak mata ni bulan sian hasundutan. Marhite tangiang nami tu Tuhanta i, Dipasupasu Tuhanta ma di hamuna tubu anak na malo martahi. Dohot borumuna antong tangkas ma i gabe sipudun jambulan. Lumobi ma di ibotongku. Ni on do, ni on. Ibotongku. Ni on do, ni on. Tulang. Baen ma tulang. Mauliate ma ito. Dipasupasu Tuhanta ma i anggo ibebere nami i, on ma terakhir dipasahat ho. Antong tangiang nami ma i tu Tuhanta i. Di bere nami na hupupushon hami i. Marhite tangiang nami dipasupasu Tuhanta ma. Dapot rongkap i tu angka tingki na naeng ro. Asa adong donganmu masungkunsungkunan. Dipasupasu Tuhanta ma i marhite tangiang nami. Dapot ho ma i angka pasupasu i tu angka tingki na naeng ro. Jadi dos ma rohanta. Lumobi ma di hamuna parmusik. Santabi jo tulang. Molo naeng maminta nama hamu, asa hubaen hami jo hata nami saotik. Ala. Santabi godang ma angka tulang. Nung dipasahat hamu annon, sahat ma angka tangiangmuna i tu berem on. Ala. Alai nung dipasahat tulang do nantulang, unang tor buru marbarisanmu, marbaris hamu denggan. Naeng ro do hami mandapothon hamu, pasahat somba ni uhum nami angka tulang nantulang. Gabe, amang boru. Jadi on pe nuaeng di hita. Apala sangkababa, dos rohamu. Mauliate ma jumolo hudokkon tu Tuhan. Ala hubereng di bagasan sadari on mansai denggan inang ulaonmu on. Menak so hariboriboan. Ndang ala ni gogonta i manang ala ni gogo ni omakmu on. Ala ni basa ni Tuhan do i. Jadi sidohononku inang tu ho. Atik anggo bere ni boru ho manang terjemahkan do inang. Sai burju ma ho inang marsimatua. Nunga dibuat ho suku ni halak on. Jadi aha pe na terjadi di suku ni halak i ingkon ikuti. I na maihuthononmu. Jadi sai tibu ma ho inang dililit andormu. Taon i songon on ro ho muse tuson. Ingkon marompa ma ho nian berengon nami. Anak ma inang dua bajum, tinodohonna muse boruboru. Asa las roha ni omakmu on dohot ibotom on. Anggiat ma nian di parsohotmu on gabe tor mangihut muse itom on. Asa adong dongan ni omakmu on dison, ai ho dao do. Jadi sidohononku inang tu ho, sai burju-burju ma ho di pangarantoan, tiur-tiur pansarianmuna manang aha pe dikarejohon hamu, sai dioloi Tuhanta ma. Jadi dison dibuat hami ulos. On ulos ni tulang. Kan? Adong. Alai ganti ni ulos ni tulang. Ala huboto hami tangkas, ho laho do mangaranto. Jadi molo hutuhor hami pe salimut laho padomuhon rumah tangga i, kan alo do boanonmu. Jadi sahat ma ho annon di hutam, tuhor ma da inang, asa adong tanda mata sian tulangmu da. Las ma roham da inang, otik manang godang, las ma roham. Ho ma manambai, manang hurang tambai. Oke. Jadi dos ma rohanta ate, mamangke tingki. Ndang apala marhaliang hita, halianganta, intor langsung ma ate. Olo, olo. Boru. Tapori hamu hata nami, angka hata inna. Boru. Antong tulang nami, tulang nami, Purba. Nga sada hata inna. Nunga. Antong gabe ma jala horas. Di jolo partogi di pudi pargomgom, masibotoan do hita disi ate. Di hamuna parmusik nami. Naeng pasahat ulos dalan ni tangiang nami hami tu bere nami on. Baen hamu musik na boi tortoran nami. Jadi songon i ma amangboru, lumobi ma berenami. Olo tulang. Molo pe songon i dalan ni tangiangnami hupasahat hami tu berenami. Ganjang ma antong barita gabe, ganjang dohot barita horas di hamuna saluhutna angka raja ni amangborunami. Horas ma hamuna, hipas ma dohot hami angka hulahula. Songon i ma dohononnami. Mauliate ma tulang. Dipasahat hamu ulos gabe tu beremon dohot hata poda. Hata pasupasu na pinasahatmuna i. Songon tamiangmuna i ma tulang. Asa anggiat rumah tangga na denggan di jolonta on, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Jala situbuan ni anak, situbuan ni boru, bere ma on tulang. Pasupasuon ni Amanta Debata tu ari mangihuthon. Ima tutu. On pe tulang. Naeng ro ma hami bagak ma barisanmu. Naeng ro ma hami manomba-nomba hamu. Alai hatanami tulang. Tong do songon hata ni na matua i. Ndang suda bulung, ndang so sangkot balia, ndang suda uhum nami mandapothon hulahula i angka tulang nami laho marsomba nang sibahenon nami na so sadia. Alani, las ma rohamu, rade ma rohamu angka tulang. Gabe amang boru, antong suara ni amang borunta. Marsiaturan ma hita dohot di barisanta te. Gabe amang boru. Sian dia do? Hah? Halo. Jadi parmusik nami. Halo. Ya. Naeng paborhat hami manomba raja ni tulang nami. Halo. Na tulang nami. Paborhat hami dohot hatana lagu huria, somba ma Debata. Asa husomba hami jo tulang nami. Baen. Somba ma Debata. Gabe, amang, gabe, gabe. Amang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma angka tulang, nantulang. Di bagasan tingki on tung songon i pe na boi jumpahon hami maradophon hamu nang na hupangke hami holing di otobaus. Palias ma angka tulang. Tung i dope na boi hupatupa hami di bagasan tingki on maradophon hamu. Martamiang hamu tu Amanta Debata asa tu hipasna hami, las gabe na huula hami, boi tu ari mangihut on umsanga sian ibebasonna hami, somba ni uhum hami tu hamu. Mauliate ma Tuhan, tulang. Jala didok na matua, tintin na ditopa, holong na siruma, tung songon i pe na hupasahat hami somba ni uhum hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Gabe ma jala horas, raja ni amangboru, mauliate ma di hamuna saluhutna. Tung tangkas do dipaihutihut hamu angka tona ni ompunta i, tantanna tajomna, rim ni tahi gogona. Pos rohanami dohot las do rohanami. Marhite ibotonami on tung so tarulasa do angka ulaon na uli on. Alai i ma las ni rohanami, torop hamu na marhahamaranggi laho mangajarajari dohot mangulahon i. Antong di sombamuna naung tangkas hujalo hami. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta i di na marmaremare tangannami dibaen hamu. Dohononnami ma tangiangnami tu Tuhanta i, songon na nidok ni na matua i, asa songgop ma antong leangleang di bunsu ni aloalo. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamuna angka amangborunami na mangalean. Songon i ma hulala sahat ni hatanami, alai on pe tahe, tambori hamu jo manghamauliatehon hata ni amangborunta. Sada hata ma hita. Jalo ma, tulang, sititi on i, jalo hamu. Olo, hami ma. Olo. Gabe ma jala horas di hamuna parmusiknami. Didok na matua, tinahu mual tio binaen tu panguhatan laho pangenggean ni boras. Baen ma sitiotio, laos padomu dohot hasahatan, asa hudok hami tu On pe partingkian on hupasahat hami ma tu tulangnami Sihombing, bona ni ari Purba, tulangnami Purba, tulang Manalu, saluhutna ma dohot hulahulanami. Sahali masuk ma hamu sude. Tu hulahulanami, tulang Purba, Sihombing. Di hita marga Sihombing. Asa ro hita saluhutna sude marga Sihombing. Pasaribu. Alana hubege panggoraon on Sihombing. Sijalo somba na gok. Hulahula na marhahamaranggi. Rap ma hita sude marga Sihombing dohot borunami. Laos suang songon i ma dohot tu tulangnami Manalu. Tulangnami Manalu, rap masuk ma hita tulang. Di hita marga Sihombing, alana panggoraon on adong hubege nangkin tolu hali on, hulahula na marhahamaranggi Sihombing, hulahula sijalo somba na gok Sihombing. Laos suang songon i ma nang di tulangnami Manalu, rap masuk ma hita tulang. Sude ma hulahulanami, angka rajanami. Sahali masuk ma hamu. Laos songon i ma di hita marga Purba. Asa udur ma hita, ala dua hali tu hita. Sijalo bona ni ari, ro ma hita son. Songon i nang boru, bere, ibebere, asa rap hita. Disi ma, di goragora ni parboruonta, asa rade ma hita dison. Boha amangboru? Hulala, nga hera isomba baen hamu, tulang. Jadi, hami do mulana. Manik, Pasaribu, Sihombing, Purba, Manalu. Nga hera isongku i dia. Jadi mardos ni roha ma hita. Di hita, termasuk tarak ni angka hulahula i so mandok hata. Tulangnami Manalu. Baen hamu ma. Nga. Tulang. Mauliate ma. Gabe ma jala horas, mauliate ma tu punguanta sadari on. Di las ni rohanta, mauliate di hita saluhutna, mauliate ma dohot tu Tuhan. Jadi adong sidohononku tu ma. Namboru. Marlas ni roha hita sadari on hulala, ala hubereng do di situasi on. Las roha. Sude. Taruli sude hubereng ulaon on. Gabe na rohangku namboru nang i. Ai tor hatop ma nian mangoli laengku si Johnson on asa marulaon ke, muse hami na rohangku. Ala las roha, ai silamlam urut-urut sama Toba. Ndang adong marutu dohot tu angka dakdanak, sude ma las ni roha namboru da. Mudah-mudahan ma namboru ditambai Tuhan di ho ganjang ni umur, dilehon Tuhan di ho pasu-pasu, sehat dope ho namboru. Songon hata ni na matua i namboru. Andor hadungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penteng saur matua ma ho namborungku, paihut-ihut pahompu, sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono, dipasu-pasu Tuhan ma namborungku kan. Mauliate. Jadi, tu pengantin. Ini semua tulang. Hah? Jadi kami mau memberikan suatu tanda ini ulos. Hanya persyaratan ini untuk meminta kepada Tuhan bahwa nanti keluarga kalian biar keluarga yang berbahagia. Itulah doa kami bersama seluruh yang menyampaikan ulos itu. Hanya simbol ini, nilainya enggak seberapa, tapi permintaan doa kami seluruhnya, biar nanti di dalam rumah tangga yang berbahagia dan yang sukses, apa pun yang kalian kerjakan, Tuhan memberkati. Mauliate. Tulang. Hah? Oke. Jadi, songon i ma di hamu parmusik nami. Santabi jo angka tulang. Mauliate ma sahat ma pasu-pasumuna i tu beremu on saluhutna pahompumu on. Nunga sae dibaen angka ulos i dibaen hamu angka tulang, nantulang. Ba, mulak jo hamu denggan barisanmu, tong do rohami mandapothon hamu, pasahat somba ni uhum nami, nang pe so sadia, las rohamu. Mauliate, amangboru. Pinta ma musikna, tulang. Disi ma, hamu parmusik nami. Ala naeng mangampehon ulos hami tu na umbaen nami on, baen hamu ma jo na hombar tusi. Da. Ah, nga be amangboru. Jadi mauliate ma tulang, songon tamiangmi ma. Lumobi ma di berem on. Tor rumah tangga na denggan, rumah tangga bahagia di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Jala situbuan ni anak, situbuan ni boru, pasu-pasuon ni Amanta Debata. Di bagasan tingki on tulang, naeng ro do hami mandapothon hamu, pasahat somba ni uhumnami. Alai molo tung songon dia pe, di somba ni uhumnami na mandapothon hamu. Boha baenon, las ma roha ni angka tulang i. Hata ni na matua do na mandok, ndang suda burung nang so sangkot palia. Ndang suda uhumnami manomba angka tulang i, nang sijamaonnami na so sadia. Alani, rade ma hamu, baen hamu ma barisanmu, asa hupinta hami gondangnami. Parmusiknami, naeng borhat hami mandapothon angka tulangnami pasahat somba ni uhumnami, paborhat jo hami hatana, dison adong hubuat Tuhan. Baen amang. Gabe, Bang, gabe. Baen amang. Jadi songon i ma angka tulang na tulang. Tung songon i pe, somba ni uhumnami, las ma rohamu, tamiangkon hamu ma. Tuari mangihut on, di angka ulaon las ni roha. Boi jagar sian i somba ni uhumnami, pasahatonnami tu hamu angka tulang. Jadi on pe hupasahat hami, asi dohot mauliate hami angka tulang. Ah, mauliate ma tutu di hamu amangboru. Tanda ma hamu angka amangborungku adat ni raja na olo siolo i poda. Hami pe angka tulangmuna dohot angka tulangmuna marlas ni roha. Marbungabunga dibaen hamu tanganmuna. Di siala ni tangannami. Di siala ni amangboru. Olo. Ba anggo hami angka tulangmuna on, tamiangkononnami hamu. Asa anggiat ma tutu ditambai Tuhan dalan ni pasupasu di hamu. Ima tutu. Siganjang umur. Gabe ma na niulamu, sinur ma angka pinahan tu joloan ni ari on di hamu amangborunami saluhutna. Olo tulang. Songon i ma amangboru. Songon i ma tulang, taujungi ma, pinta ma sijujung. Ai ma pinta. Olo. Ah, songon i ma di hamu parmusiknami. Gabe tulang. Ni tahu mual tio binaen ma tu panuhatan. Baen ma sitiotio do, adong ma tu hatahata. On pe huliat hami tingki tu dongan ni nanguda on. Naeng adong pasahat ulosna dongan ni nanguda on. Ah. Nion, nion. Ro hamu son. Ro hamu. Ni on sorongna. Ro hamu. Ro hamu. Ima tutu, parjolo ma hita mandok mauliate, ison do hami anggi Tiawan, ison do anggim si Leni, dohot ibotom si Hendra, nang songon i adong do titipan ni inang pandita, ima hami dongan ni oma, ina setia na adong di desa Palipi on. Jadi bereng ma anggi, las ni rohanami anggi menghadiri pestamu on. Las ma roham anggi. Jala sidohononku tu ho anggi, dos rohamuna. Pas songon hata ni inang pandita nangkaning, ingkon sada do hamuna anggingku da. Songon i ma sidohononku tu ho anggi Tiawan, nang songon i tu anggingku baoa. Mauliate. Oke, pertama-tama kita mengucapkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa karena telah memberikan kita kesehatan hingga pada saat ini. Khususnya buat Kak Tiawan beserta pasangan yang telah menyambut Tuhan yang selalu kakak dan abang yang abang andalkan. Pada Mazmur 37 ayat 4 dikatakan, "Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan apa yang diinginkan oleh hatimu." Hendaklah kakak dan abang untuk selalu bergembira seperti hari ini, berbahagia, dan maka daripada itu andalkan juga Tuhan sehingga apa yang diinginkan oleh kakak dan abang akan tercapai. Begitu juga dengan segala rezeki, begitu juga dengan keluarga kami yang ada di sini, sehat-sehat, begitu juga dengan kakak dan abang. Sekian dan terima kasih. Tu hamu parmusik nami, baen hamu ma jo musikna, suka-sukamu Tuhan. Jadi songon i ma. Mauliate ma, ala tongtong do dipasahat hamu ulos tu borunta on, di las ni rohanta saluhutna. Anggia ma, dipasupasu Tuhanta, panjang umur, sehat hita, dilehon kasih setianya sampai akhir zaman. Baen jo parmusik nami sian i, asa dipasahat jo las ni rohana. Jadi, on pe hupasahat hami ma tu hamu. Ndang adong be ate. Molo sian hita keluarga Simamora dohot hulahula nami, ndang adong be. Dia pe hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami Sianturi. Mauliate. Jadi ala naung simpul pambahenan ulos sian hulahulanta marga Simamora dohot angka tulang sudena, sonari hupasahat hami ma tu tulang nami Manullang. Ala hamu do tulang na manogu beremuna tu tonga ni bagas. Masuk ma raja i tulang nami Manullang. Songon i ma di hita pinompar ni ompunta Toga Manullang. Di hita pinompar ni ompunta Toga Manullang na adong dison, asa marnatampak hita mangadophon dongan tubunta Simamora, laos songon i ma borunta, amangborunta Sianturi. Ro ma hita saluhutna, boru, bere, ibebere. Jadi songon i ma tulang, di hamuna raja nami marga Manullang. Ala hamu do na mamupus anakkon nami on. Jadi tulang, hamu do anggo na manogu na pinupus ni tondimuna on martonga ni bagas. Alai adong pangidoan nami tulang. Andorang so ditogu hamu ni on pinupus ni tondimuna on, nung sidung hamu annon mangulosi, sotung pintor mulak da tulang, jolo ro do hami laho manomba hamuna. Songon i ma hupabotohon hami tu hamuna tulang nami Manullang. Mauliate ma di hamu amangboru nami marga Sianturi, las ma roha nami disi angka amangboru. Jadi songon i ma, molo tung adong dope di hita pinompar ni ompunta Toga Manullang na adong dison, boru, bere, ibebere saluhutna, asa marnatampak hita mangadophon amangborunta marga Sianturi. Adong dope? Jadi songon i, dos ni rohanta do ate. Jadi annongan molo laho mambahen tu jabu i puang, ho do mandokkon sidohononta. On, au pe ison. Ma? Olo, bah. Ai do tak satu pukul do. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Sianturi. Mauliate tulang. Ala nga rinding hami dison, manang na marnatampak hami dison mangadophon hamu amangboru nami Sianturi. Olo tulang. Las ma rohamuna amangboru. Manjalo di haroro nami, hami naeng mambahen ulos ma hami tu bere nami dohot boru nami. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di hamu na dua, on bahasa Toba nama on. Nangkin nga marlapak-lapak hubege jo pe. Mahakon tu sipion. Jadi songon i ma di hamu na dua. Di bere, di boru. Nangkin nga hudok sude on paman. Molo ho sude on bapakmu, inongmu, kan i do nuaeng on. Iya. Jadi asa tarbotomu do tong. Paman kita itu ya. Ya brother, paman kita. Na ari aha i, anggo marga Manullang, ndang dope tong. On tusan na roham dope, anggo sonari nga beda. Amongmu ma sude on. Na jongjong on. Jadi alani las ma roham boru, las ma roham bere, manjalo di haroro nami. Jadi son di haroro nami angka amongmu dohot inongmu, tulangmu sude bere baoa, dison huboan hami ulos sitorop rambu. On, sabotulna on dalan pangidoan tu Amanta Debata do on, asa boi hita mangido tu Amanta Debata, asa dilehon di hamuna gabe siur pikiran mangalului ngolu-ngolu manang di dia pe hamu laho mancari, tu angka ari naeng mangihut. Jadi on, ulos on, ulos sitorop rambu on, mangido hami tu Amanta Debata, pininta ni ulos on. Sitorop pinompar ma borungku dohot berenami. Emma tutu, tulang. Torop di baoa, torop di anak, torop di boru. Torop muse tu angka pinompar tu angka ari na mangihut. Emma tutu. Jadi alani dison ulos on, on ma dalanta mangido pasupasu tu Amanta Debata. Sebelum hubaen hami ulos on, las ma roha di badanmu manjalo ulos on, las roha ni tondimu. Mangulosi ma on di badanmu, mangulosi di tondimu, mangulosi ma tu haduan, tu angka pinomparmu, asi roha ni Amanta Debata, disahaphon i na di bagasan rohamuna, tu angka ari naeng mangihut. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononnami, songon na hudok nangkiningan do. Hauma ni Bakkara, batu gadugaduna, ugan dohot tanona. Songon on taon i, anak buhabajumuna, boru tinodohonna. Emma tutu. Jadi, asa eme ni Sitambatua, sai uli mambaen lopo. Debata ma na martua, torus ma hamu diparorot. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be dilean hamu adat na gok tu hulahulamuna, marga Simamora. Sahat ma hamu tu panggabean jala sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, amang parmusiknami. Musik. Dia jo nangkin pamintaan on. On na, ni on. Jalo, tarik-tarik nai. Olo, on di aek Sibulbulon i. Baen, amang. Jadi songon i ma tulang, di hamuna tulang nami sudena na hugoari hami di apala di ombas on. Di naung pinasahatmuna tutu pasupasu tu pargellongon nami, i ma berem dohot borum. Hami pe antongan mangidohon tu Amanta Debata, anggiat tamiangmuna i, pasupasumuna i, sai sahat ma i antongan tu pamatang ni anakkon nami dohot parumaen nami. Ima tutu. Di siala ni i angka tulang, ndang tarbalos hami pambahenanmuna tu hami pargellengonmuna. Alai adong pandokkon ni na matua, ndang sundat pulung molo pe so sangkot jadi palia. Naeng marsomba hami tulang tu hamuna sasudena, molo pe sibahenon nami na so sadia. Di siala ni i angka rajangku, 10 jarijari pa-11 simanjujung, ro hami tu jolomuna. Las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Songon i ma patujolo ni hatanami tu hamuna tulang nami marga Manullang. Mauliate. Amang parmusik nami. Taparenggan hata, parbarisi. Naeng laho hami manomba tulang nami marga Manullang. Baen ma jo laguna Togu Gellengmi Mananda. Mauliate ma di hamuna parkibot nami. Dioloi hamuna pangidoan nami i. Suang songon i ma di hamuna raja nami, tulang nami Manullang. Molo pe tulang songon i tipisna di na manomba hami tu hamuna saluhutna angka raja ni hulahula nami. Martangiang ho raja nami, asa tu joloan ni ari on boi umbalga jala umpasangap sian i baenon nami tu hamuna angka raja ni hulahula nami. Songon i ma elek ni hata nami tu hamuna raja i, Raja Manullang. Boti ma. Mauliate. Paette hupasahat tu anggingkon, hualusi ma hami tutu amangboru nami Sianturi. Amangboru Sianturi, las ni rohamuna i nga pataridohon hamu tu hami. Hami pe las do roha nami manjalo, marmaremare do tutu tangan nami dibaen hamu. Songon dia pe balga ni holongmuna i nangkin na ro hamu manombanomba hami, las roha nami manjalo i. Anggiat ma tutu angka ari naeng mangihut angka amangboru. Di angka siula ni tanganmu, sai gabe ma na niula ni tanganmu. Emma tutu tulang. Sinur ma pinahanmuna, pahanpahananmuna, horas ma jolma tu angka ari angka naeng mangihut. Emma tutu tulang. Songon hata matua ma dohonon nami angka amangboru. Hotang malo na tubu di robean, di uli na malo mambaen hundulan huhut marpangunsandean. Horas ma hamu amangboru nami na mangalean, hipas ma hami tulangmuna na manjalo, songon i ma sidohonon nami tu hamuna angka amangboru. Emma tutu. Hupasahat ma tu ho puang. Mauliate ma na parjolo di Tuhanta. Na parjolo hata pasupasuon hupasahat ma jo tu laengku dohot ibotongku. Baen ma laengku. Songon hata umpasa dohononku tu hamuna laengku ibotongku. Andor hadumpa togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho laengku itongku. Patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. I ma na boi jo hupasahat tu hamuna laengku ibotongku. Songon i ma di hamuna berengku dohot borungku. Dangka ni hau dupang inna panjomuran ni rere. Tung boru ni ise pe dialap ho bere, na hot do i boru ni tulang. Jadi sidohononku di ho bere, bahasa Indonesia lah dulu dikit ya. Iya, biar tumangkas tulang, biar tumangkas. Kalau bahasa Italia udah tadi. Kalau membentuk suatu rumah tangga itu tidak mudah. Dan rumah tangga itu mulai membentuk sampai tua tidak akan pernah tamat. Tetap belajar. Untuk itu, kepada bere, ingatlah pesan-pesan dari pendeta. Renungkan itu baik-baik, supaya rumah tangga kalian nantinya menjadi langgeng. Dan semoga Tuhan mendengar doa kami dan juga doa orang tua. Semoga kalian cepat nanti dapat momongan. Jadi songon i do nang tu ho borungku. Nang pe boru Simamora ho, anggo nuaeng boru Manullang do ho. Jadi sidohonon nami tu ho boru. Molo tung adong di rumah tanggam haduan. Na sala pandohan i ma amantam on, lupa nangkin goarna. Saputra, Tulang. Si Saputra Sianturi. So tung pintor laho ho mangalualu tu jabu ni marga Simamora manang tu jabu ni Sianturi. Ingkon jumolo do ho borhat tu jabu ni tulangmu mangalualu. Asa tulang Manullang mangalehon poda tu ho jala mangalehon dame tu rumah tanggamuna haduan. Jadi i ma na boi tarpasahat ahu tu ho boru, asi roha ni Tuhan, sai pargogoi Tuhan ma ho mangulahon i sude. Songon hata ni umpasa ma dohononku di hamu na padua. Songon hata ni umpasa ma dohonon tu hamuna padua. Nipantikkon hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka berengku nang borungku, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Anak pe antong di hamu ris, boru pe antong torop. Emma tutu. Asa sahat ma, sahat solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat be ulaonta sadari on, i ma na manjalo pamasumasuon hamu sian tongatonga ni huria ni Tuhanta marhitehite naposona. Sai anggiat ma antong sai gabean ma hamuna tu joloan on jala horashoras. Emma tutu. Jadi dipasahat hami ma ulos manogu on. Sai manogu na uli ma on antong di hamu na padua. Dipasupasu Tuhanta. I ma na boi tarpasahat ahu tu hamuna berengku nang di borungku. Jadi di hamu parmusik nami, hami naeng pasahathon, naeng malao ulos manogu ma tu bere nami dohot boru nami. Baen hamu ma na hombar tusi. Dipersembahkan oleh Samuel Musik. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi oke pe angka amangboru. Asa taulu ulaonta ate. Jalo hamu, nga di sorong sian nai. Buka hamu jo. Siualu nai ulos tohonan i. Ualu nai.